อ่ะมาแล้วโอ๊ยกระตุกอย่างเงี้ยคือแบบเป็นบ่อยนะมาแน่นอนนะฮะเล่นกาบิน่าอยู่แล้วนะเขาฝากเอามาให้เล่นไฟล์แคนเทเลล่านะ It's too late, my lady. My mind can't be fixed. Save your potions for those who still have hope. I only beg. Don't let me die a monster. Don't let me become Leviathan's puppet. เฮ้ยกิโยโต้คุ้นๆเหมือนกิโยโต้มันเป็นลูกน้องแคนเทเลล่าป่ะแบบคนแรกๆเลยที่โผล่มาคุ้นมากเลยคนเนี้ย I see it. The end times. Paradise. Descending at last. Rover. She is. Why are you with her? เดี๋ยวอธิบายทีหลัง The Physalia bloodline's ties with Leviathan run too deep. Their ancient fears were the first to be awakened. This is the true horror of the evolved dark tide. It feeds on human despair, warping that frequency to form tidespawn. Your family's antidote can still cure those lightly infected. But for those whose corruption runs deep, like him, their frequencies cannot be reversed. ก็มี All we can ยาถอน offer is the dignity of dying as a ก็มียาถอน human. พิษอยู่นะ My lady, don't let me burden those who still have hope. ไม่จิเบลโต Matriarch of Physalia, I understand the cruelty of such a choice. If you cannot strike the final blow, allow me. Physalia blood must be ended by Physalia hands. Thank you. May glory return to the Physalians. The dead rest. The living march forward. The Physalia will never forget its fallen sons and daughters. Cartathea remains secure in the Physalia estate. But the divinity's statue began whispering in our minds. Then came the Tidespawn soon after.
It was Leviathan's voice. Something has awakened it. It's very likely, Avidius. Right now, everything is riding on us finding him. That Septimontian gladiator. Our scouts saw him advancing into the depths of Thessalio Fells. Lady Cantarella! Rover! Reinforcements have arrived! ฟีบี้มาละ Thessalio Fells. It's already... Attention! Deploy all acolytes to set up temporary resonance beacons. Scattering the light of Genesis will hold back the tide spawn. Acolyte Phoebe! A cluster of tidespawn is marching towards the depths of Thessalio Fells. Rover, Avidius is our mission. I'll use my forte to diffuse the family's antidote. It should help to mitigate the Dark Tide's influence. We'll triage the wounded and fortify this position. The Order's acolytes will clear a path for you. Please, you have to stop this. Create แปลว่าอะไรนะ อ๋อ Whether the Sentinel comes or not, we are their will-made flesh. We protect Rinasita. O light of Genesis, shield us. As we were at the dawn, so we stand today as the Sentinel soldiers. เอ้ยอะโคไลท์มันแปลงร่างได้ด้วยเหรอวะ The Ni พิ่ง Order's รู้เนี่ย acolytes are holding off the other tide spawn. This is our chance to go straight for the source. Live to hunt. เอาวีดีโอสิเนี่ย Gift wrap frame. มันเวลมันเยอะจังวะแต่ทำไมมันบางขนาดนั้น Behave now. It's you. มันหน้าดำขนาดนั้นนะเอาวีดีโอ Forgive me that you have to see me like this. เกิดอะไรขึ้นกับแกวะเอาวีดีโอ When the civilization capsule opened, I was dragged inside. A black frequency took hold of me, swallowed me whole. I saw Rinasita's beginnings and the memories of so many of its people.
I saw him too. Caligula. His face was like mine. He was my past and the future I am meant to inherit. อ๋อคาลิกูล่าที่เป็นคนนำพามาพึ่งดาร์กไทยแต่ก่อน และตอนเนี้ยอาวิเดียสจะเป็นคนนำดาร์กไทยมาอ๋อคือคาลิกูล่าคืออาวิเดียสในอดีตเว้ยโอ้โหคือเหมือนอาวิเดียสแม่งถูกกำหนดว่าต้องเป็นตัวร้ายอะ Leviathan used the Dark Tide's frequency to force those memories into him. จะเป็นเจ้าของโชคชะตาของตัวเองไม่ใช่เหรออาวิเดียส Yes. I once said that I would write my own story, define my own existence. But after I left that space, I suddenly felt the Tidespawn's movements. They were converging on the Thessalia Fells. I still wanted to do something, anything to stop the devastation. But once again, I stepped blindly into the churning river of chaos. The Thessalia's oldest memories awoke ahead of time because of me. อ๋อเหมือนอาวิเดียสมันแบบเหมือนว่ามันอยากจะช่วยใช่ไหมแต่ว่าพอมันแบบก้าวเข้าไปช่วยปุ๊บความทรงจำที่ตื่นที่แบบความทรงจำที่เก่าที่สุดของฟิสเฟียก็เลยตื่นขึ้นมาก็คือความทรงจำที่ว่าอาวิเดียสคือไอ้นั่นอะฟิอะไรสักอย่างเดี๋ยวนะฟิอะไรวะก่อนอ๋อไม่ใช่ฟีดิคาลิกูล่าก็คืออาวิเดียสคิดว่าตัวเองเป็นคาลิกูล่าซึ่งคิดว่ามันเป็นเพราะว่าดาร์กไทม์มันบิดเบือนความทรงจำปะเพราะมันบิดเบือนความทรงจำได้ไงอาวิเดียสจริงๆแล้วอาจจะเป็นคนปกตินี่แหละแต่ว่าอาจจะถูกใส่ร้ายหรือเปล่าอันนี้สงสัยนะ Countless Tidespawn emerged in my wake. I tried to drive them back, but I overestimated myself and was corrupted by them. My hopes and dreams, all of it was real, so why did it all come to this? ต้องฝ่านวะอาวิเดียสคนดีแท้ๆไอ้เหี้ยเอ้ยอุ้ยขอโทษครับ From Septimont to Raguna, the blame lies with me. Perhaps this is the fate I could never outrun. Caligula's fate. It's calling to me. Damn it. His mind is being consumed by Caligula's memories. This is the role fate wrote for me. Fate decrees I become the Mad King. So why should I reject its crown? โอ้ยมันโดนครอบงำไปแล้วว่าอาวิเดียสไม่นะ I am the one who glimpsed fate itself. And now I will reveal it to the world. But who can truly know the might of fate? That is why I will become it. I will wear its face. That foolish divine mask no mortal can comprehend. I am the king.
Bearer of extraordinary power, risen from the dark tides, I shall quiet the waters and still the tempest. I shall be crowned in glory with the blood of the old king. The Mad King Caligula ราชาแห่งความโกลาหลอะไร Unwritten one, I have no need for your pity. From the deepest dark, I rise against your purest light. Let us see which is worthy of a true ruler. If you believe he was once an honorable gladiator, then fight him. Make him remember who he truly is. I can write my own fate and rewrite theirs. I can quench their hunger or ignite their fury. I will tear down this wretched, false world and ride the only truth that endures for eternity. Death. Hopefully this helps. The wicked will face judgment. Waves rise. Judgment strikes. Speak of the devil. The hunt ends here. เล่นยังไงวะให้แรง I once scorned the weakness of others. Now I see. My own heart trembles just the same. How pitiful. His attacks are slowing. His will is stirring within the dark tide. Don't let up. Your memories, your emotions, they weren't all lies. Reach for them. Find what was your truth. That's it. Painted hellfire. Hopefully this helps. I am the Tempest! Tempest deflected. The wicked will face gotcha. Behave now. Fight fire with fire. Let strength speak. My last breath. This hunt shall never end. Till my last breath. พี่นาเป็นมาตางแบบตัวนี้มันไม่ตายนะโดนเท่าไหร่ไม่ตาย Remember who you are. Remember the man you wanted to become. I am human. Not one of these monsters. This will be my final glory. Avidius, remember who you are. Remember the man you wanted to become. Fate lies within the dark tide. No one mistakes the melting costs. Wield the dark tide's power, and it will consume you in turn. Come back to us. I am nothing like you. How do you plan to resist us? There must be a way.
girl. Was she devoured by the tide too? Wait! If you keep going, the dark tide will swallow you completely! เฮ้ยมันหลอกอวิเลียมันหลอกอวิเดียสปะ Devours everything. Assimilates everything. If I can't escape it, then I'll use it. เฮ้ยแย่มากน้อง It's already flowing ทำไมน้องคิดอย่าง inside นี้ of me. So why can't I turn it against them? Why can't I be the one who devours them? เดี๋ยว These มันเกินกินไม่ได้เว้ย false frequencies need me to survive. If this power doesn't want to listen to me, then I'll show it who's the real boss. Fate may be loud, but I don't think it's that strong. I don't believe in it. ฮะอันนี้คือแองเจิลเหรอเอ้ยทุยไม่ใช่กาบิน่าเหรออ๋อคนใช้ดาร์กไทายอ๋อเก็ตกาบิน่าตอนเด็กหัวสีเหลืองเหรอ A memory left behind in the dark tide. She's right. In this war against fate, I still have a move to make. I want it to be a story that gives people hope. By my spear, I vow to protect my allies and crush the hearts of the evil. I will absorb all of the tide spawn. Kill me and the calamity ends here. Ovidius! There's no time! Discord Slayer, I saw your past in the tide. I know what you seek to do. Take my power and finish it. That too is my wish. I promise I will. Give me all your bitterness. We will make them pay. เชี่ยไม่เอาวิดีโอ Pathetic as he was, in his final moments, โอ้ไอ้เหี้ยนี่อีก he outran his fate. Now, why greet our reunion with animosity? Before the tides of fate, we are all but players on a stage. โอ้มึงยังจะมาเพย์เยอร์อีกไปเกิดใหม่ไปคิตเตอร์โฟโลอย่าอยู่เลย A truly moving scene. A pitiful, doomed soul struggling to reclaim his fate in the final hour. Alas, his script was written long ago. In this scene, he was always fated to exit. Huh? เดี๋ยวอีกแล้วเหรอไอ้นี่อีกอ่ะ
จัดมันฟักดอกดิโรเวอร์กระสุนมันวิ่งช้าขนาดนั้นเลยเหรอทำไมมันยิงแล้วแบบเอาหนังสือปิดA lie told often enough becomes the truth. Weave memory, history, experience, and you can craft a man who exists in the minds of others. Huh? But to become truly real, that path was still far off. I merely gave him form, a mask of flesh and blood, fit to walk the world. In the end, the breath that could give him life was his alone. Oh, a being born of lies, grasping for meaning in a world that offers none. Such a pursuit demands the courage to question the meaning of one's existence, yes. It demands pain. Oh. จริง Did you not คุณมันไร้หัวใจ I did. His intentions, his ambitions, his darkness, his weakness. To lay a soul bare is not always an act of cruelty. Humanity is fate's plaything. I simply showed them the strings. I lit the fire, the hunger that might ignite their free will. Through contradictions and conflicts, pain brings metamorphosis. Tragedy breeds transcendence. Only then may a soul rise beyond itself and touch the gates of immortality. Transcendent ก้าวข้ามขีดจำกัด Should you still insist on my cruelty? Well, high praise indeed. At the very least, it proves this story has stirred your pity and fervor. That alone earns you the right to read through to the final act.
เฟเวอร์แปลว่าอะไรนะความโกรธเฟเวอร์นี่หว่าวอแคบบวก20ไปเนี่ยสับที่ไม่รู้จะจัดGo then, to Septimont. The curtain is drawing. There I shall rewrite Rinasita's fate, with the dark tide as my ink. โอ้ย Will you suffer in silence beneath fate's poisoned arrows? คือคริสโตเฟโรมันเขียนอะไรแม่งก็อันนั้นหมดเลยเหรอวะให้มันโกงไปปะ I too await แล้วแม่งแบบสร้างคนก็ได้ทำอะไรก็ได้คือแบบโหมันจะฟู่ยังไงแล้วมันตายได้จริงไหมเนี่ยไอ้คริสโตเฟโรเนี่ยไม่ใช่ว่าถ้ามันไม่เขียนให้ตัวเองตายมันก็ไม่ตายนี่ตลกนะจะฟู่ยังไงเนี่ยโอ้ให้ทางเลือกแล้วแต่ละทางนี่คือแบบเหมือนสู้ไปยังไงก็แพ้อะแต่มันจะสู้ได้จริงไหมเนี่ย You brought ruin to Rinasita. You think you're just walking away? เฮ้ยดูพลังฮิฟส์โฟโลดิแปลกๆมันจะตายได้จริงไหมเนี่ย Stage lies elsewhere. In this scene, I am but a herald. But since you're so eager, I'll leave you with one final clue. I've never had much fondness for overwrought dramatic irony. อีโรนี่คืออะไรนะลืมเคยเจอบ่อยด้วยแต่ลืมฟอร์เน็ตด้วยอ๋อไม่ชอบไม่ชอบการประชดประชัน The dark tide has already tainted the civilization capsule. It no longer requires the Threnodians' authority to be opened. Just a single drop of the tide's nectar will suffice.ซิวิไลซ์แล้วมันไปปนเปื้อนตอนไหนวะเห็นตอนจะเปิดนี่ก็เปิดไม่ออกแต่อยู่ๆมันปนเปื้อนแล้วมันไปปนเปื้อนตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยบอกว่าแค่ซิงเกิลดรอปของแค่แบบพลังของดาร์กไทด์นิดเดียวก็พอที่จะเปิด Civilization Capsule ได้แล้วนะแล้วมันไปเปื้อนตอนไหนวะ So tell me, how could an existence born of the dark tide ever serve as its anchor of reality? Be forewarned. When dark waters recede, the truth beneath the surface shall come to light.
โหเมื่อน้ำลดลง ก็จะพบสิ่งที่จะแบบเป็นแสงสว่างอะแล้วประเด็นคือกาบีน่ายิงใช่ไหมแล้วแบบคือยิงไม่เข้าอ่ะคือยิงเข้าเต็มหลังเลยนะแต่แบบกระสุนแม่งหายอ่ะอันนี้มีพลังมุกเกนแบบโกโจฟาโตรุปะเนี่ยตัวเนี้ย The harbinger of the dark tide is the anchor of reality of all tide spawn. That means it must be a real existing person. คือ Anchor of Reality When I ต้อง was มีใครบางคน absorbing the tide spawn, I felt it. Avidius was also born of the dark tide. Then why didn't the light of Imperator reveal his true form? Because his intentions and words were real. He may not have shone as brightly as the sun, but in walking beneath its light, he still caught its glow. สงสารอวิเดียสว่ะแม่งหนักพอๆกับมีอาเลยแต่มีอานี่อาจจะหนักกว่า And that unshakable resolve not to become a pawn of the darkness, even unto death, that created his own truth. That's why he played right into the Quillbearer's hands. A scapegoat, the perfect sacrifice to bury the truth. All his noble wishes were twisted. Such cruel irony can rot for all I care. Escape Ghost คือทิ้งแกะแปลกๆไม่น่าจะรวมกันนี้นะ อ๋อแพะรับบาปเหรอ Escape Ghost เพิ่งเคยได้ยินคำนี้ว่ะอ๋อAvidius shouldn't have had to bear such a fate. I will carry on his fight. I'll keep writing the story he believed in. The story that gives people hope.
Yes. As he wished. We must stop the greater tragedy that's coming. Let's return to Cantarella and check on the wounded. If Avidius wasn't the Harbinger, that means we missed something. ถ้าไม่ใช่อวิเดียแล้วจะเป็นใครจะเป็นคนที่เรารู้จักไหมเนี่ย Live to hunt. อยากได้มากเลยอะแต่แบบเพชรหมดแล้วเพิ่งหลุดเลทมาดูดิโอ้โหกดอีกทีนึงนี่การันตีม่วงนะ The Tidespawn have fully retreated. The situation around Thessalio Fells is improving. Seems like the Order has already transported most of the wounded to Averado Vault. But as for the rest, the scars Leviathan left on their minds still need time to heal. มันถอยกันไปแล้วนะโอเคมีเวลาว่างให้พักแล้วนิดนึง I'm so scared. Oh, it's you, the great hero Rover. Cantarella told me stories about you. She said you're just like the heroes in the adventure tales, brave and determined. ทำไมหลังมือมันม่วงวะเอ้า But you can't save everyone. อะไรเนี่ย Don't go. Don't leave. Don't abandon us. อะไรเนี่ย Cardathia? คาเตเฟียหรือเฟอร์เรลิสเนี่ยตัวใหญ่ขนาดเนี้ยคาเตเฟียก็คอรับไปแล้วเหรอ Mortals need salvation. Mortals need unity. Righteous one, open the ascendant gates for me. ขนาดเกาบิน่ายังโดนแช่ไว้ This world doesn't belong to you, Leviathan. เยสเกาบิน่าแม่งของจริงว่ะคือแบบถ้าสมมติว่ามันเป็นสถานการณ์อื่นเว้ยคือทุกคนจะหยุดแล้วก็มีแค่โรเวอร์ขยับได้คนเดียวใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละเกาบิน่าแม่งของจริง Chimera! ไคเมรา How are you feeling, Rover? Stand down. I said, stand down. Fall back. ฮะ But, Lady Cantarella, we all saw it! Just now! Enough. I told you to stand down. You've withstood the whispers before. Will you forget your loyalty to your comrades in the face of fear? stand down ที่ถอยไปใช่ไหมใช่ปะแป๊บนึงอะ
คำง่ายๆแต่ไม่รู้อะเหมือนจะง่ายอ๋อI'm sorry, Lady Cantarella and Rover. We lost our composure. อ๋อ Leviathan is a master at finding the cracks in one's spirit to tear it asunder. Go do what you must. I'll handle this. Ascender คืออะไรนะแยกออกเหรอเกิดอะไรขึ้นเนี่ยCertain emotions between you and the others resonated. Your tacit mark opened a portal, pulling you into another illusion. That portal fed on your presence to spread malice and fear. But before it could fully take shape, I broke into your illusion and shut it down.อ๋อคือเหมือนว่ามันทำให้เห็นภาพหลอนเหรออ๋อคือเหมือนว่ามันเปลี่ยนโลเวอร์ให้เป็นแบบประมาณว่าให้เหมือนเป็นพวกของเลเวทานแล้วมั้ง Mia and Cardathia. ฟิลนั้น They all passed through that gate. What exactly lies beyond it? That's the realm Leviathan created. The journeying paradise. Avidius was Christophoros' decoy. He planted that decoy in Septimon for years. When the waters recede, the truth shall come to light. Rover, you are the new harbinger of the dark tide. ฮะถึงกับต้องย้อนเลยแล้วรู้ได้ไงอ่ะข้อมูลไหนที่บอกว่าทำไมอ่ะชี้อ่ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเควสจบแล้วนะเดี๋ยวนะแล้วเอ๊ะตกอะไรไปวะเนี่ย Cantarella went inside to prepare that antidote. She should be finished now. Time to find her. เฮ้ยได้ไงวะเดี๋ยวนะได้เพจไหมเปิดดิเราได้มา100นึงไม่พอไม่เป็นไรThis is the family antidote, made to suppress Leviathan's spiritual corruption. Take it now. ได้ยาถอนพิษมา As long as we can identify the problem, there's a way to fight back. You carry the Sentinel's power within you. That's keeping the corruption at bay for now. What's left are the hallucinations and whispers.
I've learned about Leviathan's current state from Galbrenna. The Thessalias have resisted the Threnodian for a century. Its whispers aren't undefeatable. We will defeat it. Fitable แปลว่าอะไรอ๋อ คือไม่ใช่ว่ามันไม่สามารถเอาชนะได้เนาะ อ๋อ โอเค กินเข้าไปยาถอนพิษ ยาต้านดาร์กไทด์ประมาณนั้นแหละ ใช่ ไม่อยากจะเชื่อ Leviathan needs a harbinger with enough influence to spread its gospel. You're the laureate of Raguna and the hero of heroes in Septimont. That's more than enough to be its first choice. อ๋อ คือเหยื่อของมันคือต้องเป็นคนที่แบบเก่งพอใช่ไหม ไม่ใช่ต้องเป็นคนที่เก่งพอดิ ต้องเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งอ่ะต้องเป็นคนที่สามารถเผยแพร่กอสเพลของมันได้อ่ะ คือคำเสียงกระซิบอะไรพวกเนี้ยแล้วเลเวทานคืออยู่มันจะทำให้คนเป็นฮาร์บิงเกอร์ได้ คือมันก็ทำได้เลยเหรอวะ มันไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยเหรอ คือเหมือนแบบอยู่มันจะทำให้คนนี้เป็นฮาร์บิงเกอร์แม่งก็ทำให้ได้เลย คือโกงไปปะ Your path overlaps with Avidius. The Tidespawn are shaped by the Harbinger's thoughts and memories. Neither the Thundering Mephis nor the Phalian Beringal are native to Rinasita. So... You once said the Harbinger had to be corrupted by the Dark Tide. But I still don't show any signs of corruption. นั่นสิ I suspect the one corrupted might not be you. คนที่คอรับอาจจะไม่ใช่เรา งั้นแอบบี้เหรอ คือเมื่อกี้คือมือมันม่วงๆอ่ะ เดี๋ยวจริงปะแอบบี้เหรอ The Dark Tide, huh? I ate some back at the hunting grounds. It tasted kind of funky. It made me super sleepy. Ever since then, I've been having the weirdest nightmares. เดี๋ยวแอบบี้ฝันร้าย Abby does carry the Dark Tide's frequency. Abby must have absorbed many other frequencies. So while the Dark Tide's frequency lay in wait, it was masked by the others. แป๊บนึงอะเลอินแปลว่าอะไรนะรู้จักแต่ไลอิน อันนี้เลอินแปลว่าอะไร ลืม อ๋อ เลอินคือซ่อนอยู่ อ๋อ โอเค It makes sense. You two share life and energy. As the primary in this bond, your frequency has been overriding Abby's. Leviathan planned for this. อ๋อ คือความถี่ของทั้งคู่มันซ้อนกันฟิลนั้น
Rover? Did I do something wrong? ฉันทำอะไรผิดเหรอไม่ใช่ความผิดของแอบบี้หรอกโอ้ยแอบบี้ We made a call when it mattered. I asked you to absorb the dark tide. We couldn't have known what it would become. You didn't do anything wrong. อ๋อ I see. Well, I can go hungry if I have to. But you better not get hurt. เชี่ยอย่านะ The แอบบี้ real อย่านะ threat is Leviathan. If we want to end Yeah, this nah, for Abby. good, we kill it and destroy its paradise. เอาต้องคิดอย่างเดียว From what I know, Leviathan manifests its kingdom by flooding Renacita with the dark tide. That's how it turns the real world into the journeying paradise. มันจะไม่น้ำท่วมดาฟิต้าเนาะ But we've already secured Raguna and Septimont. The Fabricatorium and the hunting grounds are both stabilized. So why is this paradise still there? Everything you've done has slowed down or maybe even sealed off some of its pathways. That's why Leviathan is resorting to its final plan. This so-called divinity is more devious than humanity realizes. The paradise you saw is not of this world. It stands within the dark tide. Paradise อยู่ใน Dark Tide เหรอ Matriarch of Physalia, you have guarded this truth for over a century. Now, we need your insight. I couldn't see the truth until the Threnodians' whispers finally quieted. Only then did those ancient records, once twisted beyond recognition, begin to make sense again. คืออะไร Ancient Record อะบอกมาสิ Leviathan was born from the shadows in our hearts, from our longing to connect and belong. It took the shape of a sea creature, because nothing frightens us more than the deep. Eh, อะไรนะ แปลกๆ อ่านแล้วงง อ่านไปแปลไปอะเพราะคนภาษาไม่แข็งอะเนาะ จะบ้า อ๋อ It used faith to spread a spiritual plague. All the while, it has been feeding on our pains. Fear, despair, sorrow. Our ancestors believed Leviathan survived by absorbing these emotions. Little by little, it burrowed into Renacita's collective unconscious. เบอร์โร่เพราะอะไรวะ Our
โรงเหรอ They said the dark tide is that subconscious made real, an ocean of shared trauma. That's why they called Leviathan the master of the deep. ฝับคอนเชียคือจิตใต้ฝับหนึกปะลืมคุ้นมากคำนี้ I heard them. All those voices in the dark tide. And before I touched the gate, I felt it. Fear. Sorrow. Like it was pouring out of the people. The stronger the conflict, the deeper the emotion it stirs. That's what shapes our memories and subconscious. That's why the playwright kept forcing Rinascita into conflict. Every tragedy, every struggle, it wasn't random. It was all to keep feeding Leviathan. The end times are drawing near. The Ragonesi cling to hopes of a blissful afterlife. Septimontians have long believed in another world that begins after death. Leviathan may have drawn from these subconscious beliefs, aligning with those desires to fabricate a false future and afterlife within the dark tide. The illusion of the journeying paradise. If that's true, once the people's belief in the end times reaches its zenith, their consciousness will align entirely with Leviathan's vision, like Gilberto, and the others who were fully corrupted. Phoenix คืออะไรวะ อ๋อ มันจะเลยปนเปื้อนได้ง่ายนะคนที่มีความเชื่อแบบนั้นอะในจุดจบของเวลาฮะ Its power of assimilation will grow stronger, until the line between imagination and reality vanishes. The journeying paradise will descend upon the world just as before. When it does, every soul in Rinascita will be unified under its control. No thoughts, no will, just blind devotion. No different from the Tidespawn. จะฟู่มันยังไงเนี่ย โกงขนาดนี้จะฟู่ยังไง You saw it in the illusion.
It cast aside the Sentinel's form and took on Cartetius. That means the first step in her plan is complete. ฮะแผนของคาเตเฟียเหรอ Leviathan is still watching the real world. Because of the mark of the Dark Tide, it can read your thoughts. So for now, we can't share the full plan with you. อ่านความคิดได้ด้วย But you must have sensed it by now. Your connection with Rinasita runs deeper than I, or even you, ever imagined. You're not just the harbinger of despair. You've become a vessel of Rinasita's hope. So go. Gather every last flicker of it. This is a hunt, yes. But it's also more than that. It's a war of spirit. Of light against shadow. Hope. To take Leviathan down, our belief has to be unshakable. If there's doubt in your heart, then stop. A new path won't reveal itself. For now, the dark tide in Raguna is under control. And I think I figured out what it plans to do next. Before the bells of Paradise ring, I'll buy you time. When you're ready, head to Septimont. ไปที่เซปติมอนเหรอ Just like the playwright said, when the moment comes, everything, fiction and reality, past and future, will converge there. ทุกอย่างจะไปบรรจบกันที่เซปติมอนเชี่ยนะให้เราทำอะไรเนี่ยเอาตรงนั้นเราก็ค่อนข้างลิงนะเช็คข้อมูลวิทย์ไหนเคนเทล่ารู้อะไรไหมเริ่มแล้วตอนเนี้ยสมองความลิงเริ่มกัดกินแปลกๆว่ะทำไมรู้สึกว่าตอนนี้ในหัวเริ่มเรียงประโยคได้แปลกมากอ๋อโอ้ถามไม่เยอะมากเกี่ยวกับคาเตเฟียแล้วก็เกาบีน่าเนี่ยอยากรู้มาก
ฮะคาเตเฟียสามารถที่จะย้ายความเป็นจริงแล้วก็ภาพหลอนได้เหรอโอ้โหflexible คือ อ๋อครูเชี่ยวหรือเปล่าไม่ใช่ครูเชี่ยวใช่ไหมอ๋อเบ้าหลอม what Google แปลภาษาไม่ตอบสนองเกิดอะไรขึ้นพอละพอก่อนได้ไหมรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถมากกว่านี้ละรู้สึกตัวเองไม่สามารถมากกว่านี้แล้ววะพักแป๊บนะเดี๋ยวมาต่อไม่ได้เห็นโลเวอร์ลมเลยวะดีจัด Understood. Let me be there for everyone as we head toward our shared future, leaving the past behind. โอเคเดี๋ยวมาต่อนะพอก่อนพักแป๊บ